simdoh na hin ning kati. Ephesia bung 4 chang 1, chang 2. Chuti ahijeh a chu, Pakai a sohchan keima naheng uva kahung tao ahi. Nangho nakikou nau toh kitoh in chon un. Chonnemna bukim in, lungnem toh, thohhat toh thon chon un. Ngailutna in khat le khat kingaithem un. Chamna in kikan un. Lhagaova pumkhat hina dingin kihabol un. Pathen thu isim u, Pathen in athah beh in phatthei eiboh peh uvin tin. Kikouna toh kitoh a chon ding kiti hi thupi tah ahi. Kikouna toh kitoh louva chon khah kiti jong chu thilboi tah ahi. Hiche toh kilhon in sopite ho, tuni jan in Christian te hi kon eikou ham itia Pathen kouna chang mite chu ihi tauvin ahi. Amavang Pathen kouna chang kahi ti ikihetna ahia la, ichonna ding ikihet lou kha ahile, eiho dinga lhahsamna, eiho dinga hamsetna, eiho dinga Pathen lungto louna hiding ahi jeh a chu, hiche thu jong hi nasatah a ikihil diu angai ahi. Chutobanga chu government sepai khat na kikou jong chu sepai chonna tampi anei ahi. Akikouna toh kitoh louva achon kha ahile, sepai sunga chu ama chu suspend, ahilouva ahile expel, ahilouva le terminate kibol ji ahi. Anatohna a kona chu gotna jat chom chom ikipe ji ahi. Hichu ipi ham itile, akikouna toh kitoh a achon lou tengle, chutobang gotna chu chang ji ahi. Christian hinkhoa jong hi, Pathen in tahsan chate hi chonsetna kona hi eikoudoh ta chu. Hia chu tua kiloikhom houbung ho hi, eihon houbung itiuvin ahi. Eiho a sanga hi meaning hoijo a kiminvona khat chu isopi lang ho kou chom atiuvin. Ahoi ahoi chu. Eiho man sangin ahoi tia kalah ahi. Kou chom kiti chu Pathen tahsan lou, Pathen hepha lou ho lah a hi Pathen achom beh a eikoudoh tina chu eiho ahi. Hia chu kou chom iti ahile ahoi dan chu houbung iti sanga chu meaning chu hoijo kasan ahi. Christian khat ihi a, ichonna ding dol, iumna ding dol ihet louva ahile, ijat umtah hiding, ngolhoi tah hiding ahi jeh a chu, hiche ikikouna hi hetchet angai e ti hi tuni in thumakai a iseidoh nom uvin, nuijat umtah khat hin seiyin kati. Khatvei baiya la hi che dinga kakigot na ahile, loite ho hin, Singra nin chohpeh o, atia eithon. Singra hi amin chom khat a samosa kiti chu na. Samosa chu kin kahet lou chu. Singra chu kahet na. Samosa kahet lou jeh a chu variety store ho a khu, anchang kijohna, anme kijohna, ipi ipi kijohna khu samosa kaga hol. Samosa nin peh o kati le, aumpoi ati ta chu. Amahon jong eiseipeh deh lou, kei tobanga chu het lou ham, ahilouva ahile, het asa asa eidon lou ham chu kahe deh pon ahi. Aumpoi ati phat na chu mun khat na hi kache son kit na, hardware store a kaga che kit. Hardware store a chu samosa nin peh o kaga ti kit le. Amahon jong aumpoi ti kit u na. Kate nahol chu dihlou pi chu ti jong eiseipeh lou. Kei jong kahung doh kit ipi ahi ta o kati kit e. Lungdong tah a kaum kit na, achaina hi kache kit na pharmacy kadoh kit chu. Khoh cheh, khoh cheh jeng ta chu na. Iva mang na chu khoh cheh cheh ta chu. Pharmacy kaga doh kit ahile, pharmacy te jong chu aumpoi ti bou chu eiseipeh kit u chu. Adang chu eiseipeh kit lou chu. Ahile chuphat na hi kalung adong tan, chomkhat jouva hi, ka phone kabol a hi, samosa nati chu ipi hijeh a kahol jouse a kamu lou ham. Dukan jouse kadong in koima chan jong akoipoi kati le. Ama chun hoilai lai, hoilai nahol jong ahi tin. Kaholna ho chu kasei le nui jeng kei hi chu. Kei chun nahet hinam kiti a. Singra hi bou chu ati phat na chu, o katin. Jangkei a kache a, Hotel a chu samosa nin pe o kati, pe jat ta chu. Kato thil a kona kaladoh chu ipi ham itile, mihem khat in ihet ding dol ihet lou a le angol bep bep kihi ti pa kaladoh chu. Tahsa lam dol a jong ihet ding dol hi ihet lou a le angol tabang kihi bou chu. Lhagao lam thudol a jong chu ihet ding dol hi ihet lou va, ichena ding dol a iche lou va, itouna ding dol a itou lou va, iumna ding dol a ium lou va, isei ding dol isei thei lou kalkal teng le angol kihi jeng ahi. Hijeh chun Christian hinkho a jong hi, Christian khat kahi tai nati seh seh a chu lhing lou ahi chu, nahet ding tampi um ahi chu le em. Nahet ding pa, kahet ding pa chu kahet lou va, nahet lou va hile, ei kichehsah lheh jongle hen, miho vet dinga angol tabanga kilang ahi chu. Hijeh chun hilai solchah Paul in Ephesia mite henga chu chonna ding hi, hitabanga hi Christian tahsan chate hi ichon diu ngai ahi ti hi aseipeh a, hilchetna apeh. Hiche lah a chun, khatna chun hitin asei thei. Nunnemna in chon un, anunnem dinga eiho hi kikou ihiuve ti aseidoh chu. Pathen thangvah man lang na. Tahsan chate ho hi nunnemna hinkho a hing dinga hi kikou ihiuve ti asei. Mi khat in Pathen dihtah in kanei tai tia, Pathen kouna aw dihtah ajah tengle ahinkho a hi anunnemna kilang teitei chu. Hiche hi eimaho jouse hinkho a ito diu katahsan ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni jan in hiche hoitah a ivet teng ahile, amsung uva hi nunnemna kiti hi alhasam mai chu. Insunga jong lhasam a na. Alhasam ni hoiya kipan ham tile, eima hinkho cheh a hi lhasam kipan ahi chu. Houin kikai, soma khat kipe, Sunday school jong kikai tho, chuteng le genthei hahsa kithopi tho. Ahivanga chu, vannoi mite vet dinga hi ichon ikhanna hi vetjui thei kihi louva, nunnemna hinkho pa hi kinei lou kitam ahi chu. Mi khat in thu khat ahin sei a, ahin seikhel ahile, kile donbut jeng a. Ahilouva le mi khat in thilse khat abol ahile, in jong thilse a kile thu pai nom jeng a. Bible khu ivet teng ahile, min nabeng phel langkhat hi abe ahile, alangkhat jong chu dopeh nati chu. Hichu Christian hinkho ahi. Hiche ahilpa chu tahsan cha khat Pathen, Jesu Christa seijui khat dinga chu mi khat in ipi jeh ham nathemmona lou beh hihen lang, chuteng le nathemna khat hihen lang hijongle, koi ham khat chun nabeng phel chu abeh jeng ahile, kile thu gangchal hih nati. Langkhat jong chu behseh in, ahetkhel ahi jongle behseh in lang, hetna sasa abeh ahi jongle behseh in. Ipi jeh ham tile, nang chu Pathen kouna chang, Jesu Christa seijui khat nahi tah jeh a chu, hiche nabol ding chu ipi avetsah ham tile, Jesu Christa Christian nahina pa, nanunnemna pa chu napohdoh nahi ati. Igam u hi insung tamtah jong ivet teng ahile, anunnem ding hi mi aum talou jeh a insung boi dimset ahi chu. I society ivet teng ahile, chutobang ma chu hiche me. Khatvei hi gari katol lai le, tijat umtah khat kato chu. Lampi set lai a, tua hi lampi nom a nom tah a, Jaikong pao ga khel khu hin. Daili le Jaikong pao kikah. Hiche kikah la lampi aset a set lai chu. Gari katol lai le, mi khat toh hi, kanunga hi mi khat hin in khel kigot. Ken kimu lou. Ahi lampi se chu kapel lai le, ama jong chun lampi se chu hitia ama hin kei hiche langa kona hi kache, ama hin langa eikhel got. Ahi lang khu kajot cheh cheh lhon na chu, Kangpokpi lang kajot cheh cheh lhon na. A lampi se lai khat chu kapel a hilang hi kaneh jep ma hile, ama chu toh chun kakineh kha dehchet hi chu. Chujong kisukha lou Pathen jal a chu. Ahivanga chu lunghang in ten window ahin hon a, namit umlou ham ahin ti jeng chu. Ajo jona chu kagel gel a la kalunghang thim ta, aum jeh a kavet hila kahin ti. Kasei nom chu ilungput u hi kati na. Ilungthim dan dan a ji umlou chu. Nunnemna kiti jao lou chu sopite ho. Hiche chu Christian hinkho a chu hitobang chu, eiho kah a chun kihetthemna ve toh, mi lungtong te ve ti chu, eiho le eiho chu kihetthemna chu. Ahivanga Pathen houlou non-Christian ho chun iti Christian ihinauva chu hoilai a chu ichonnau chu ahin vetjui diu ham ti hahsa kasa chu. Hia chu sopite ho, tuni in isei nom u chu Bible hin hitin asei in, Philippi bung 4 chang 4na khu isim tengle nunnemna hi kivonna in mang uve ti chu. Kivonna iti ahile, tua kakivonna jong hi ahitan ahi. Hiche kivonna deium tah banga chu, mi khat in Christian hinkho chu nunnem tah a aman ahile, ama a chu kivonna deium tah tobanga deium tah chonna ahi ti chu. Mihem in habit phalou tahtah kinei chu. Hiche ho chu, chutobang chu kanei ahile, kei jong hatah a hi, Pathen thu a hi, kakisuhnem a, kaumchan, kanunchan, kakhanchan, ka discipline ahoimo tave ti hi, keima jong kakihetna, hiche Pathen thu a kona chu, kakisuhnem angai e ti tuni jan in Pathen thu a kon in ikitilkhou nom u ahi. Hiche kum thah toh kilhon in, ibonchauva hi, ilhinlel nau hi seilou in isei thei soh kei diu. Khat in jong khat lhinlelna seilou, asei thei soh kei ding. Min jong eiho lhinlelna amu soh kei ding. Eihon jong mi lhinlelna kimu soh kei ding, kimuchen soh kei ding. Amavang mi akimu, mi a imuchet sanga eima ikimuchetna, ikisemthah ding pa hi Pathen in adei e ti kaseidoh nom e. Pathen in nunnem tah a chon dinga eikou u ahi ti hi geldoh pumin tu kum thah toh kilhon hin athahbeh in eiho jong nunnemna hinkho pa hi malam nom ute ti hi ikitem nom u ahi. Anina a chun lungnem tah in ati chu. Lungnem le nunnem chu ahung kibang thim in ahi. Ahivanga hi, hiche teni hi akhi a kikhi ahi. Sappao a chu isim ahile humility ati ahi. Lungnem hi. Humility ati hi ipi lang adoi em iti ahile kineosah lang adoi ahi. Christian khat ihiuva ahile kineosahna hinkho hi inei thei teitei diu ngai chu. Jesu Pakai Jesu Christan leiset a alen lai asei chu akeng ahin silpeh ahile, Peter in, Pakai, keihon nangma keng kasil diu joh hilou ham, nangin ipi dinga keiho keng nasil tam, ati ahile, Pakai Jesu in, kabol hih ve thimthim in, kabol hih ve thimthim, ipi ahi kahin seipeh ding nahi, ati chu. Ahile, chua chu Peter in jong, Pakai, achuti ahi ahile, kakeng sese poi, kapum in neisil in, ati kit chu na. Hichun avetsah chu, nangho khat le khat hi nahung kijatoh uva, akineosah ding nahung kichu uva, khat le khat hi, hitobanga chu, nakeng u nahung kisilpeh to diu, vetsahna kabol e bouve, atin eiseipeh u ahi. Ihoubung sung u, hoitah houbung hi, ikhol tengle houbung analou houbung umtalou chu tu khang a na. Houbung jouse hi nasoh gam ta chu. Hichu ipi jeh ham tia phat tah ikhol ahile, houbung sunga hi let ding kichu hi ana tam ji ahi chu. Aneo ding kichu sanga, alen ding kichu hi ana tam ji jeh a houbung jong na chu. Anina i society u natna jong hi atamjo ahi, ani akah sei hih jongleu hen, ipi jeh a thingnoi fraction tampi um ham, ajeh chu ipi ham tile alen ding kichu jeh ahi ti het soh kei u chu le na. Hi ahi chu. Ipi jeh a CSO tampi, organization tampi um ham, adeh deh eiho lah a tam dehset ahi chu. Ajeh chu ipi ham tile, athunei ding, alen ding kichuna jeh ahi bou chu la. Mun khat a chu mi khat chu, panmun len atu jou lou teng ahile, mun khat a kiloikhomna chom khat atu a, hilai a chu panmun len a pan ding, hichu adei jeh ahi ti chu. Dih jong dih thou ti chu la na. Ahile, tua houbung kiloikhomna a jong hi mi tampin asei ahile, houbung tamtah kiloikhomna denomination aumdoh jong hi let ding kichuna ahi ti chu. Hijong hi dinga katahsan chu na. Enge, lhagao lama vision tamtah jat chom chom inei jeh un chu hi maithei nante. Tuni jana iseidoh nom u chu ipi ham iti ahile, Pakai Jesu Christan asei hi, hiche mi khat in, kineosah tah hinkho aman thei ahi tengle, hiche kineosahna muna chu chamna um ahi tin aseiyin Pathen in thangvah u ahi. Kineosah kiti chu ha ahi chu, thengtah a sei ding ana. Thil bailou pi chu, abailou vanga chu Pathen in akou chomchate chonna dinga eipeh u ahi jeh a chu, bai hih jongle hiche lampi chu ijot u ngai chu. In jong tamtah kitoh in, itaona lou ding beh a, ahipoi, nei ngaidam in kei suhkhel ahi tia, itaona tampi um chu Pathen jal a kati na. Ahivanga, hoitah kavet teng ahile, taona lou ding beh a, itao Taoa kineosahna lou ding beh muna i kineosah le, eia dinga phattheina ahi ti kei hinkho jong ijat ham katoh tai, Pathen kathangvah jing. Christian ahilou vang uva, eiho lah a, kol le vai ho hi i vet teng ahile, kineosahna lang i phah lou beh u chu. Kangpokpi a jong khu, bazar lim teng uva ahile khun kol dukan khu mi dim jing ve ta. Eimi dukan a hi koima che nom beh lou chu. Kei kaphun ji chu. Eiho le eiho hi, itia i kidop thei lou beh u ham. Akol ho seh seh chu i dop uva, eiho le eiho hitia kidop thei lou, eimi jeh uva i khantou thei lou chu. Ti hi kaphun ji chu. Ahivanga chu, mi tamtah in asei chu ipi ham tile, eiho dukan a i che le, aman la kideh thei lou ati na. Von khat chu sot thim khat i vet na, i deilou um a i dalhah le mi lunghang ji tauva ti chu. Ami akol ho dukan a chu i che a, 1000 man i ti chu, eima i koi pouva ahile, 200 a hung kinel pan thei chu. Anop anop lou thu chu mai te kati hi. Kei dih dih a hahna kahahna chu ti lang ahi. Evangelist khat in tin nei ve hih beh tau, mi nel a han. Ajeh chu ipi ham, kol ho hin dan kahet hi chu. Mi akol ho, kol gam langa chu mi kitahna chu, eiho gam a chu, mi kitah lou gam a um tah jeh a ama hung kitah talou chu na. Hia chu, 5000 man jong chu, 15000 ajoh le, kisah jeng, anel hat lou chu, mang ding jeng ahi chu. Kihe mama na hile jeh a chu. Phai a hi, phai a kiche thei lai ahi, phai a kol ho kabolna jeh chu, potna hilou ahi chu. 2007, 8 ti vel chu hi ba. Chulai chu mi radio khang hi a. Hia chu Philips original ho chu kichoi lou chu. Mi 2000, 3000 chang man. Chu chulai a 2000, 3000 value chu asan asan chu. Hia chulai Leibong a chu Philips hi a, ahivanga duplicate. Aman lhom a lhom chu. 500 tiuvin tin, 250 nga kipe chu. Adang ho vang chu le kilhep lha thei thei chu, ijeh a kilhep lha nau chu. Ahile, mi le kipah ding chu katin na. Kati boi, nei seipi chu kipah um tave ati le. Koni chi, 250 seh seh ape da mo tin nalai ve ta kati. Phat a chu, kin jong, keiho hi kachoh jing jeh uva chu kaseipi le hin, nang thu thu ahitai ta kadalhah ta chu. Hichu sopite ho. Isei nom u chu ipi ham iti ahile, kineosahna pa hi ilhahsam jeh uva hi, hiche business line a iche a jongle, mi sanga hi eiho kinem nung teitei chu na. Hia chu kol le vai ho khangtou cheh, khangtou cheh intin. Iga thethangpi a jongle, amahon lungneng tah in kilhep ve tau na. Kilhep tup chet uvin ti kikoi uvin tin. Aman chi ni lai le, akilom mo behseh a la baiya. Hiche behseh chu nei bol hih tung u, ti tave ta. Chi phat teng le chu, o, kiti khat um chu na. Tu khat hin sei be kit ing kati. Ei khat, Pallel langa khu kache in, Pallel a jong hi Meitei hotel le eimi hotel hi, eimi khat hina chu Meitei hotel a hi kilut nom ji lou chu. Amavang Meitei hotel a ilut nai le chun, bu me jong tui jo chu na. Bu lang me langa chu Meitei chu kipha nai sai lou chu. Eimi mama koma che ding kitin te, eimi koma kiche ji chu. Khatvei hi eimi ho koma kache. Ale eimi ho koma chu vohsa, ahsa, bongsa kiti ho tam intin, nga ho hi umlou chu. Kei hin, loi le pai mi li mi nga kapui a, kaga neh uva. Anin pe o kati ahile. Ahi che, nga umlou pi, vohsa ne jeng tan anti hi chu kati. Phat a chu, kalunghang intin, nang pha nasah sah chu, kin kaneh ding ahipoi, ane ding pa kin, kadei dei chu, kakisei ding hin aumlou va le, he pa, he u aumpoi tin kati chu. Na, phaten seiyin. Chi phat teng le chun, aum um chu kaneh thei um a le, o, chu chu umlou le, chinin pe tang kati ding ahi. Ipi dinga chu, hitia hi, discipline neilou tah ana ham ham kati jing chu. Kapho jing chu sopite. Isei nom u chu ipi ham itile, hiche kineosahna pa hi avat behseh jeh hin, i Christian hinkho hi mihon eivet teng uva le, Christian te ikilo tale hilou chu. Pathen in eikou nau toh kitoh talou chu la na. Hia chu sopite ho. Proverb bung 15 chang 33 ahin, kineosah hi jabol channa ahi tia eisei. Tuni Christian hinkho a, min eijabol hen, nati a, min eijabol hen kati le, kineosahna hinkho hi, amasapen a hi kamasanga kachesah ngai, anung kadal ngai ti Pakai mina ikitem nom ahi. Hichun tuni jan in sopite ho, Houbung eiho khat le khat kikah jong kineosah le kichu hiti ve. Kineosahna hinkho a, hinkho mang hiti ve. Hichu Pathen in eikou nau ahi ti tuni jan in achom lam tah a, khatna a, nunnem tah in, chonnem tah in hinkho mang un, chonnem dinga kikou nahi ve. Na chonnem u chu miho mu thei hihen. Chutile chonnemna in kivon un. Anina a, lungnem tah in, kineosah tah in hinkho mang un. Kineosahna hi min eijabolna ahi. Kineosahna hi Pathen choisang ichanna ahi. Kineosahna hi mihem choisang ichanna ahi, ti hi. Kum thah ahi toh kilhon a houbung mite ho, na kikou nau toh kitoh in chon un tia Pathen in ichonna diu asei ho lah a, point ni isei u hi Pathen in a dingin athu phatthei eiboh peh uvin tin, eiho dingin jong hiche hi machalna hitahen.